Molweni bhotani lotshani dumelani sanibonani. Bantu bakuthi namhlanje ndiza nomba endicinga ubalulekile, umba wabantwana bethunani. This is a topic I don't want to take for granted. Mibuzo endiyifumana qho kwabanye benu. Nintsi mani into esingayaziyo okanye esingayiqwalaseliyo okanye esingayinakaniyo. Nowadays lento ikukuzala okanye lento ingumntwana ayisatrithwa ngononophelo. Fumanise uba ngoku umntwana ukhula abe ngumntu onengqinamba ebomini bakhe, kanti yindlela aze ngayo emhlabeni khange kuhoywe. Okanye you know, there are issues surrounding i-birth yalo mntana, you understand, ezingakhange zihoyakale. Mandenze umzekelo. Kukhona into yokuba umntwana wakho uzalwa emveni kokuba wena you experienced miscarriages, ungazange uhlanjwe. Emveni kokuba wena wakhupha isisu, abortion, termination, ungazange uhlambulule. Emveni kokuba ubhujelwe, umzekelo, mhlawumbi ngumyeni wakho okanye ngumzali njalo njalo, akwahlanjwa izila. Uyayiva ke ngoku umntwana afikele kuloo meko yesimnyama. Yeva, ahlale esibelekweni somntu phofu onesimnyama. Then ke ngoku sibe nethemba loba impilo yakhe izaba bhetere. Kodwa akhange sihoye indlela le afike ngayo. Okanye ngelinye ixesha umntwana uzalwa kukho iintetha phezu kweentetha. Umamakhe akafunwa kulo mzi, umzekelo. Oomamezala bayahleba ngalo makoti uze nalo nyana wabo. Akazulenza ixesha into ezinjalo, uyayiva. Awumitha umntwana akhulelwe intombi lena ingumakoti apha ekhaya, kubekho iintetha ezoba aziba ngumntu akabhuti na, iintandabuzo, into ezinjalo. Uyayiva ke ngoku. Okanye ikhaphu liyaxabana ngalo mntwana into yokuba ithini into yalo mntana, ndawuthi uze ndiqiniseke uba ngowam, sihambe siyokwenza i-DNA test. Umntana ozalwa phezu kweentetha uyathanda ukuba nengxaki ebomini bakhe. Phinde kubekho umntwana oceliweyo, othandazelweyo, onqulelweyo, ozilelweyo, kuzanywa ngandlela zonke, iibhotile zomisela, yonke loo nto leyo into yoba makubekho yena. Uyasokolisa lo mntana lo. Komntana usokolisa ngathi ngumntana ekucengiweyo ukuze abe khona. Kubekho umntwana wesingxobo, naye ngomnye oyingxaki xana ngaba abantu abamzalayo bengayazi uba umntwana wesingxobo uphathwa kanjani. Ibe ngumntwana oliwele, naye uyathanda uba nengqinamba apha ekukhuleni into yoba ubana ngaba khange kuhoyakale ukukhuliswa kwakhe, ukwamkelwa kwakhe emhlabeni. Masiqala apha kwi-miscarriage. Miscarriage balulekile into yoba vaswa ntombazane xa uthe waphunyelwa sisisu. Hlamba amathunzi amnyama. Kaloku ubhujelwe, uyafana nobhujelweyo. Fumana ke ukuhlanjwa, nalaa mntwana naye acknowledgwe. Uku-acknowledgwa kukuthini? Kukuthi lo mntwana abikwe umoya wakhe apha ekhayeni into yoba kwenzekile bethuna. Usibanibani ebezithwele waze umntwana akalenza ixesha. Ngoku ke lo mntwana sicela umphi igama. Azaphiwe igama, abe nalo igama lo mntwana, ze kulayitwe izibane phezu kwalo mntwana. Uyayiva ke ngoku. Kubekho umxhomo okhoyo, uyandastand, kuthethwa nabantu abadala into yoba umntwana benimthumela kuthi ujike endleleni, ze nimamkele ke umoya wakhe ngoba kalenzanga ixesha.
thina sakumpha igama esiza kumkhumbula ngalo sithi ngubani. Miscarriage leyo. I-abortion. Yabona sensithi 5 minutes already icaqilani izulenza ixesha. Le video izaba nayo part 2. Because andifuna uleqa. I-abortion, ukukhupha isisu. Kona kunezinye ingqinamba. Ayitreatwa like miscarriage. Yababona abantu bethuna kukho inyangi, kukho omavuke engcini, kukho abantu abenza ngathi, kukho umuntu owenza into ayeyibona isenziwa ngumakhulu wakhe. Yayiva ayikuba uyiphiwe yena. Andikhange ayifunde nangendlela kwangela xesha ebeyikopa kumakhulu wakhe. Athi umuntu mna ndiza kuvasa, ndiza kuhlamba, ndiza neenkukhu ezithenitheni kwathini kungathangana. Akayazi nemithe edityaniswayo ukuhlambulula wena xa uthe wafika kuye. Imbi into esiyibonayo xa sihambela imilambo siyosebenza, sidibane neenkukhu umntakabawo ezikrwitshiweyo zalahlwa phaa. Ucinga impilo yakho izawuba njani xa kukho inkukhu edunduluzileyo ezawutywa zimpethu ithiwe sayitshiswa lilanga kodwa bekuyovaswa wena? Yayiva ke inyumbuzele zimpethu kuthiwa kunyangwa wena. Inkukhu nendlela elungiswa ngayo xa kuhlanjwa umntu, it is treated with respect. Makuthi kuphuma umoya wa, makuphalale igazi lale mbabhama ngendlela efanelekileyo egameni lokusindisa wena okanye lokuhlambulula wena. Ke ndibukele mani ufike mhlawumbi sisilindile igame yethu kufoliwe apha kulo mlambo mntakabawo kulo mthandazeli idress. Yayiva ndike ndibukele kaloku yazi uba mna ndiyoyiswa kukusa abantu, nakwazi ukusa abantu abayi-5 emlanjeni mna. Even ne-2 iyandisinda because andiyazi mani lo umnye undanele because ndiqobeka amandla. Ufike idress kufoliwe mntawe engathi kuyofakwa ingoma ediphini. Andigeki into kodwa hayi banamandla abanye abantu. Nditsho ukuba sifike silinde igame yethu uba makwenziwe kugqitywe. Ubukele ke mntakabawo ikrwitshwe ikukhu ilihlo jwi phaa kwasathane. Kunyangwa umntu ngela xesha. Ndasizibukelayo. Ndake ndabukela kwenye indawo kwathiwa makatsibatsibe phezu kwayo le nkukhu. Ayigxobhagxobhe ngenyawo. Uyayiva? Andizuyazi, andizuthi kurongo bethuna mhlawumbi eyona ndlela ipowerful yokunyanga lena kodwa hey ndiyafuna ukuthi masikize. Ndizama ukuthi bethunana imbi kwa into yoba sifike imilambo imdaka. Ufike emanzini nantsi kukho ifile ayihambanga ayiphelelanga ndawo. Andazi uba bekufuneka itheni kodwa lapha emanzini ngoku kunzima thina uba singene because wow nasi isidumbu senkukhu. Uyaunderstand? Bizohlamba umntu le nkukhu. Lo mntu unethemba uhamba kwakhe into yoba uhlambulekile or whatever. Be careful indawo esizihambayo. Umuntu ozawufumana kuyo uncedo iba nee-references mani, makube kanti lo mntu kuthumele phayana naye wancedakala. Sanudibana nathi apha kooTikTok nooYouTube ungazange weva mntu wakho wancedwa ndim, ubone into yoba wena uzawubuze Alice. Uyayiva ke ngoku? Because wow uyazelaphi into yoba andingoye omnye wabantu abazawubhanxa. Masibuyele kule nto bendiyithetha ndithi umntu ke ngoku ophunyelwe owasikhupha isisu, okay, uzawufuna ndenze u-part 2 because ixesha lam lindishiyile. Kodwa niyayiva mos i-gist of the topic. Sithetha ngokuhlanjwa kwesimnyama kwenzela into yokuba abalandelayo abantwana bafikele noko. Because kaloku isibeleko sakho siyindlu yokuqala yomntwana wakho. Uyayiva ke ngoku okanye yabantwana bakho. So lo ungakhange alenze ixesha we must acknowledge into yoba ungumuntu okhoyo, ungumoya ophilayo, athiywe igama, simkhulule, silindele ukutsha ke ngoku okuzayo. Camagwini ndizawubuya nelandelayo part 2.